Siyame ebuzo Kongo lenko siya onge komo lenko siya zikubhokela izimo endleleni sithi sifuna ukuqeda ngawe uzwe ngathi ayikho into ehlanganayo uzwe ngathi nokufa seyiko okungconywana bese yakukhumbula le ngoma le onge komo uthi remember me o Lord now ubheke kuwona uthi remember me o Lord siya remember everything all things that I have done for you in your name for your name's sake remember me songe kombole songe kombo olenga yakhumbulana the book of remembrance bese yavuleka ithi ubani ubuhle hayi man ubuhle ngiyamazi ungikhumbule lenko siyame ungikhomo lenko siya bese ama-angels aya-asayinwa ke ayongena ubone nale sandla esicegayo ubone nalowo ukuthi uyakenkantenka uzwe ngathi uzwa amandla manje ngathi umbathiswa amandla manje ngathi nalamanyeva awusawezwa nawuhamba ngathi akusahlala bimani hayi sakhumbulileke la ungikhumbule akasitshintshi yena isimo mara usinika simbathisa amandla ukuthi singene sihambe kuso uthi even when we walk angeke uthi na uthandaza uthi ngikhumbule inkosi bese umlilo uyacishwa awucishwa bazalwane ngithi ukunika lapha uba indoda yesine emlilweni ningene emlilweni mara uzithole ungakushisanga umlilo ya lo nkulunkulu esimkhonzayo akasithembisi ukuthi angeke sidlule ebuthimeni mara uthi ngizoba nawe the only thing we need one ungekho only faith bazalwane siyame